Ahora el segundo vídeo. ¡Otro! ¡Uy! Empiezan los fuegos artificiales. ¡Otro! ¡Ole! Si te das más cuenta, va a explota y luego suena. Ya ves. ¿Y sabes por qué? Porque la luz va más rápido que el sonido. Claro. Y porque ahí siguen los encendidos que ya... ¡Ole! ¡Qué bonito! Lo he visto por YouTube. ¿Qué hora es? No sé, man. Las 12:01. Este no tiene sonido. No, se van de luces solo. ¡Ole! ¡Qué bonito! Ahora el corazón. ¿El corazón para cuándo? Ah, claro, la cara feliz era y ahora el corazón. ¿Ves? Después... Es que yo me lo he visto en YouTube, como eran. Y ahora sí. Después ahora tiene uno grande. No hagas spoiler, cállate. Ahora la lluvia. ¡Ole! ¡Qué guapa esta parte! Esta es la que más me gusta. ¿Cómo que vaya mierda?